Kekelengen si kelengi Tuhanta Jesus Kristus, sendah jumpa ka kita i bas Pekan Keluarga wari peduaken. Sope langa kita ngaloken Kata Dibata, mari ras kita ertoto, ertoto kita. Bapa si ni Surga, isehken kami bujur man bandu, erkiteken pengarak-ngarakndu seh maka kegeluhen kami banci tetap mehuli kerinana, aminna pe i bas situasi si mberat enda. Tetap kami ertedeh ate nandangi katandu, ngeranalah Kam man kami arah kemahenndu, sebab kami enggo sikap kerina begikenca. Bagem Tuhan, toto dingen pengarapen kami, sebab reh kami erpengendes man bandu i bas sada gelar Tuhan kami, Yesus Kristus. Amin. Perpulungen si kelengi Tuhanta Jesus Kristus, Kata Dibata i bas Pekan Keluarga wari peduaken enda ibuat i bas Daniel 6 ayat 1 seh ayat 10. Daniel 6 ayat 1 seh ayat 10, ogeken kami bagenda nina Kata Dibata. Daniel i bas lubang singa. Mehuli iakap Darius ngangkat 120 gubernur si nitugasken i belang-belang kerajanna. Tambah si e iangkatna Daniel ras dua kalak si deban jadi wakilna perdiateken pendahin gubernur-gubernur e. Minter teridah pendahin Daniel ndauh ulin asangken wakil-wakil raja si debanna, bage pe asangken kerina gubernur-gubernur e. Erkiteken si e ersura-sura raja ngangkat ia jadi wakilna ngaturken kerina kerajan. Kenca bage, wakil-wakil raja si debanna bage pe gubernur-gubernur e erpala-pala ndarami kesalahen Daniel i bas ia ngaturken kerajan e. Tapi la datca, sabap Daniel terteki i bas pendahinna, janah la lit sitik pe ibahanna si salah ras si la bujur. E maka nina kalak ndai sapih-sapih ia, "Labo banci sidat dalanna ngaduken Daniel seakatan arah aturen agamana." E maka lawes kalak ndai ngadap raja, janah nina, "O Raja Darius, rasa lalaplah kam nggeluh. Kerina kami si ikut ngaturken kerajanndu enda, wakil-wakil raja, gubernur-gubernur, ras wakil-wakil gubernur, bage pe pegawe-pegawe si deban, enggo ersada ukur maka ipedaratndu min sada perentah si arus ipatuhi. E me, kidekah 30 wari la banci ise pe mindo kai-kai pe man dibata-dibata, tah pe man manusia seakatan man bandu saja. Ise ngelanggar perentah enda, iambekken ku bas lubang ingan singa. Dage ipedaratndulah perentah e, jenari tamaken capndu i je maka perentah e enggo sah jadi undang-undang Medi ras Persia si lanai banci iobah-obah." E maka itamaken Raja Darius capna i bas perentah ndai. Kenca ieteh Daniel maka perentah e enggo isahken, mulih ia ku rumahna. I das loteng rumahna e lit sada kamar jendelana ngala kempak Jerusalem. Bagi semalna erjimpuh ia i je ertoto man Dibata telu kali sada wari, janah jendelana talang. Seh jenda. Salom ras mejuah-juah, salam sehat, salam sejahtera man bandu kerina perpulungen Tuhan i japa pe kam ringan. Perpulungen si kelengi Tuhanta Jesus Kristus, tema Pekan Keluarga wari peduaken enda e me kap ersembah i bas jabu. Kekelengen Tuhan, engkai maka kita isuruh ersembah man Tuhan i bas kondisi sulit bagenda? Tentu jadi penungkunen. Kena kai enda? Ada apa ini? Bage ia. Kai kin enda? Kerina la lit jadi palas teologis kal arah temanta enda. Kai ersembah? Kai maka perlu manusia ersembah bage pe mehamat man Dibata? Tentu apakah enda jadi kesuliten man banta ntah jadi pasu-pasu man banta engkai maka kita isuruh ersembah, terlebih-lebih pe temanta ersembah i bas jabu? Kekelengen Tuhan, agak unik kalak Israel, tradisina si erbage-bage macam carana ersembah. Ya, erbage-bage macam persembahenna. Melala bentukna, banci aneh kari siakap. Engkai maka bagenda? Adi kami berusaha merefleksiken tah pe erban sada perenungen arah bahan khotbahta i bas Pekan Keluarga wari peduaken enda. Kalak Israel la atena ngelewatken momen penting. Sebab kerina momen tiap wari e momen penting guna ersada ras Dibata. Tiap wari e patut guna ikataken bujur, e maka isembahna Tuhan Dibata. Apakah e ertoto agi bagi Daniel ndai telu kali ertoto i bas rumahna, kenca enggo ietehna lit tantangen, kenca enggo ietehna lit ancamen, e maka mulih ia ku rumahna. Telu kali ertoto, jendelana pengalana kempak Jerusalem, nina. Perpulungen si kelengi Tuhanta Jesus Kristus, ya. Tiap wari perlu bas kalak Israel ersembah man Tuhan. Erkiteken kai? Erkiteken tiap tahapen kegeluhen enda e me pemere Tuhan. Suka duka enda, menurut pengakap kalak Israel, e kerinana Dibata si ngaturkenca, e maka harus kita beluh terus ngataken bujur man Tuhan Dibata e. Bage menurut pengakap kalak Israel, menurut pengakap teologi kejahudian, e maka harus ka nge jadi penjemba man banta, jadi perenungen, jadi persinget man banta i tengah-tengah jabunta. Apai ka i bas masa-masa gundari enda, tentu gerejanta, inganta ersembah, enggo iulihken, enggo rumahta jadi gerejanta gundari. Adi dapur kin pe, misalna dapurta agak mbelang, kam kerina perpulungen kami, berarti bas dapur e kita ercakap-cakap ras keluarganta, ertoto, ngoge Pustaka Si Badia, tukar pikiren. Adi ruang tamunta mungkin lebih mbelang ka asa halaman rumahta, ntah pe teras rumahta, ntah pe dapurta, je ka kita nggejapken komunikasi ras Tuhan Dibata, ersembah i bas jabunta, mabai anak jabunta rembak ras Tuhan. Misalna, apakah lebih mbelang ka siban teras rumahta, halaman rumahta, lit pendopo-pendopona, ntah sapo-sapona siban, ntah pe saung-saungna? E tentu la lit alasen kita la nehken penembahen man Tuhan Dibata alu mabai jabunta rembak ras Tuhan. E maka perpulungen e Tuhan, ersembah e me cara Dibata mendidik kita guna nggejapken maka i bas kerinana Dibata e erdahin man banta. Ise kapndu kita si banci ntah pe beluh si beluh erban sejengkal taneh lah gia, la kuakap labo ise pe banci. Ise banci mereken kesah adi tambah ate tanakta? Ndaharante pe Dibata ngelitkenca arah kalimbubuta, me luar biasa kal nge situhuna. Lit jumanta, labo kita nepa taneh, tapi Tuhan si nepasa. Ersembah e me cara nginget maka hampir i bas tiap aspek kegeluhen enda e me pemere Tuhan si la banci kita nciptakenca guna dirinta jine, perpulungen e Tuhan. Kai kin akapndu banci siciptaken? Labo lit. Kerina gratis. E maka 100% pendahinta e maka ngataken bujur man Tuhan, ersembah man Tuhan, mabai jabunta, ngajari jabunta guna terus ersembah man Tuhan. Jadi perpulungen si kelengi Tuhanta Jesus Kristus, e maka kalak Israel mencoba ngidah kerina aspek kegeluhen enda e me sebagai pengataken bujur man Tuhan. E maka man kalak Israel bagenda. Bagenda lit rumusna man kalak Israel si banci jadi perenungen man banta. Adi lupa kita ersembah, bas kita lupa ersembah e, je gegehta kerina. Ertina, kita pencipta i je adi lupa kita ersembah. Asal lupa kita ersembah, seputar si e kita je si hebatna, si jagona, si makana. Asal lupa kita ersembah. Adi ibereken man banta rejeki lupa kita ersembah, ntah ngataken bujur, tentang ngalo rejeki e, kita je Dibatana. Ma hebat nge kal nge situhuna. Tapi pustaka la ngajarken soal si e, perpulungen Tuhan. Semakin bas situasi-situasi si bagenda rupana, kondisi enda mari pakekenlah guna ngajuk kerina anggota jabunta, anak jabunta. Labo terjeng anakta, ntah lit permenta tading bas rumahta, ntah maminta, ntah mamanta. Ntah iselah gia si tading bas rumahta, ntah si erdahinta, mari ajaklah ia guna ersembah man Tuhan Dibata. E maka ersembah man Dibata e me tanda kita nggejapken kai pe si lit i bas dirinta enda tuhu-tuhu jadi kemalemen ate. Malem ateta maka sisehken penembahenta man Tuhan Dibata. Berarti terakap siakap, erbobot siakap, lit nanamna, lit gunana man banta. E maka sisembah Tuhan e, berarti lit siakap nanamna. Ersembah secara psikologi, e me jelma si tehna kai si lit i bas ia, meriah akapna ibereken Dibata sada hal man bana. Meriah akapna ibereken Dibata sada hal man bana. Kalak si la ersembah berarti kai si lit i bas dirina e la lit bobotna janah la igejapna, maka e jadi sumber pasu-pasu, bage pe jadi sumber kedamen man bana, perpulungen ni Tuhan. E maka perlu ersembah labo erkiteken Tuhan puji-pujin, labo erkiteken Tuhan kurang angkat-angkat. Ersembah e me pertanda maka tendinta, kerohanianta, pusuhta ngaloken kerina pemere Tuhan e alu ermeriah ukur, janah sigejapken e. Nina Dibata nuruh kita ersembah alu sada statement, alu sada penungkunen, "Ma gejapndu nge kai si kubereken e," nina. "Ma gejapndu ndehara si mehuli e kubereken man bandu." E maka patutlah ngataken bujur. Anak-anak si mehuli pentar, erkemalangen man Tuhan Dibata, ngikutken ajar, patutlah terus ngataken bujur. Ersembahlah baba anak jabundu, ersembah man bangku. Bage nina Tuhan Dibata man banta perpulungen Tuhan i japa pe kam ringan. E maka adi la sigejapken pemere Dibata e, la beluh kita ngataken bujur, ula kari kai pe iberekenna, kai pe siakap labo lit nanamna e, rugi kal kita. E tentu rugi kal kita. Jadi, perpulungen si kelengi Tuhanta Jesus Kristus, jadi ersembah e labo terjeng wari Minggu ngenca, tapi tiap wari sihadirken Dibata i bas tengah-tengah kegeluhen jabunta, tiap wari la terjeng wari Minggu kita ngenca perlu badia, tapi tiap wari kita nggejapken kiniulin Tuhan si luar biasa. E maka, perpulungen si kelengi Tuhanta Jesus Kristus, adi ikataken enda pemahamen ersembah i bas jabu, tentu enda dasarna ntah pe palasna e maka soal ersembah. Ersembah ningen e berarti lit kaitenna kerna ibadah, kebaktin. E maka kata ibadah reh arah kata Ibrani abad. Dalam bentuk kata sifat dituliskan menjadi abodah, abad menjadi abodah. Kata abodah berkembang menjadi ibadah. E maka ikataken me ersembah dalam bahasa Karo. Kata abad ntah pe abodah dalam kata sifat. E maka situhuna ersembah enda labo kegiatan, labo aktivitas, labo sada program, tapi biak, sifat. Sifat Dibata kin mereken si mehulina. E maka abad, abodah, e maka iterusken menjadi Ebed Jahwe, ertina kalak si mereken kiniulin man kalak si deban, si mereken kegunan, si mereken manfaat man kalak si deban. E maka beribadah e labo sada aktivitas, labo sada program. Ibadah adalah kata sifat. Ibadah e me biak Dibata, si iturunken Dibata man banta, si terus ikembangken kita bas tengah-tengah kegeluhenta, si baba anak jabunta guna nggejapken biak Dibata e i bas tengah-tengah kegeluhen si dalani kita. E maka ibadah e me kalak si lit i bas ia biak mereken diri guna kiniulin kalak si deban. E maka perlu kita terus memahami konsep teologis ersembah, apai ka iajuk kita i bas pekan keluarga wari peduaken enda, ersembahlah i bas jabunta masing-masing. Perpulungen si kelengi Tuhanta Jesus Kristus, Daniel 6 ayat 1 seh 10 enda memang labo lit, adi itarik kal secara kekeluargaan, makna kekeluargaan tentu labo lit i je. Tapi lit makna serius kal si itangkap kami, si banci peseh kami man bandu kerina perpulungen Tuhan si ngaloken renungen enda, bahwa aminna pe labo lit i je kerna keluarga, tapi kekonsistenan Daniel, komitmen Daniel, integritas Daniel, i bas keadaan la bagi ukur pe, tetap ia tertuju ntah pe fokus penembahanna la bene kempak Tuhan Dibata. La bene, la bene kempak Tuhan Dibata. Jadi, perpulungen si kelengi Tuhanta Jesus Kristus, bagenda pandemi, tentu la kita banci ku gereja. Lit ka kalak ngataken bas gereja ngenca kebaktin nina, langsung alasen saja nge aku pe, merat pe enggo ku gereja, maka Zoom pe lo ka kuakap erkesehen nina ka, YouTube pe lo ka kuakap erkesehen, apai ka secara mandiri lo ka kubeluh nina, nandaken cala ia beluh, ban alasenna bage saja menurut kami nge, bage kira-kira. Jadi, pandemi bagenda tentu la banci kita ku gereja. Lit ka kalak ngataken bas gereja ngenca kebaktin, lang. Kai si enggo iogeken man banta arah kitab Daniel 6 ayat 1 seh 10 enda ngatakenca, bukan hanya di Yerusalem yang menjadi tempat yang tepat yang kita rasakan untuk berjumpa dengan Tuhan, tapi di mana pun, i japa pe, banci kita jumpa ras Tuhan. Kebaktin e terjadi, ersembah e terjadi tiap wari bas jabunta. Enda Daniel enggo nuduhken ndai, aminna pe la lit i je kata-kata soal kekeluargaan, tapi kekonsistenan, komitmen, integritas, semangat enggo ituduhken Daniel. E maka perpulungen ni Tuhan, perubahan ingan kebaktin labo barang baru kal man banta. Nai sanga bangsa Israel i Mesir, ibadah i rumah-rumah. E maka ndarat Mesir nari i bas padang gurun, tanah mesawang menuju ku tanah Kanaan, pajekkenna kemah perjumpaan, kemah si badia, e maka terpusat. E maka enggo bagiken taneh man 12 suku, enggo masing-masing suku pajekkenna memang bas inganna, ntah pe daerahna masing-masing batar-batar. E maka ipajekken Salomo rumah pertoton, Ipajekkenna si e, Rumah Allah, Bait Suci, enggo terpusat ka. Talu Israel iban Babel, ibuang ku pembuangen Babel bagi Daniel ndai, enggo ka rumah-rumah ka kalak enda kebaktin. E maka mulihken ka, erkiteken talu Babel iban Persia lit keputusen Raja Kores banci ngulihken, iulihkenna bangsa Israel ku kutana Jerusalem. Mulihken ka ipajekkenna reruntuhen rumah pertoton ndai. E maka terpusat ka. E maka masuk penjajahan Romawi nandangi tubuh Tuhan Yesus, lit kebaktin i rumah, lit kebaktin i sinagoge. E maka nangkih Tuhan Jesus ku surga, penindasen nandangi kalak Kristen, mulai ka kalak enda rumah-rumah ka kebaktin. Tahun 300-an, adi la kami salah tahun 313, lit keputusen Kaisar Konstantinus Agung ngatakenca bahwa kerina kalak Kristen enggo ialoken jadi agama negara, e maka enggo ka mulai bangun gereja. Jadi perpulungen Tuhan, perubahan-perubahan si bagenda labo barang baru kal nge, tapi uga kita tetap ertedeh ate, menjaga sikap, menjaga pola peribadahen si terjadi bas tengah-tengah kegeluhenta, gelah alu bage la kita kebenen penembahen man Tuhan Dibata. Nai nari kesaksin pustaka enggo nuduhken kerna si bagi si ituriken kami ndai. Nuah. Adi nen sinen Nuah ntah pe Nuh, i ja ia tading, i je ipajekkenna batar-batar ingan ersembah. Ertina i ja ia tading, je ia ersembah, babana anak jabuna. Adi juma ia tading, jumana e ingan ersembah. Adi pasar ia tading, bas pasar e, banna lebe misalna, tah mbiar ia terkala, mbiar ia terganggu kala, ertoto, ngoge pustaka, dung ke ertoto ka, melo salah. Bage me kira-kira. Adi rumah ia tading, rumahna jadi gereja, me hebat kal. E maka salah kal kita adi bas gereja ngenca siakap dalanna jumpa ras Dibata. Salah kal nge, ya. Jabundu e gerejandu. Adi bage, pajekkenlah ingan ersembah i bas rumahta, sebab rumahta rumah pertoton, perpulungen ni Tuhan. Daniel ersembah i bas kamarna, ertoto ia telu kali, ertina Tuhan tidak dibatasi ruang dan waktu. E maka marilah. Jadi perpulungen ni Tuhan, adi sinen misalna tua-tua si nai orang tuanta, lenga ia ragama, lenga ia ku Kristen enda, ku juma ia pajekkenna galuh si tabar. Tah lit kade-kadenta kuta, la ia ku gereja-gereja, ku juma pajekken kayu persilang ningen bage me kira-kira. Jadi marilah baba anggota jabunta, anak jabunta, guna nggejapken penembahen ras Tuhan Dibata gelah alu bage sikap kerinana. Selamat ersembah i bas jabu, Tuhan masu-masu kita kerina, amin. Ras kita ertoto, ertoto kita. Bujur Tuhan, kataNdu enggo aloken kami, sampatlah kami dalankenca gelah banci kami ersembah, mabai anak jabu kami guna rembak ras Kam. Pasu-pasu dage kataNdu enda gelah banci erguna man perpulungenndu si megi-megi arah channel YouTube enda, gelah alu bage banci idalankenna. Enda me dage toto dingen pengarapen kami, i bas Kristus reh kami erlebuh man baNdu. Amin.